Mator sakalangkong, Bapa' Kèyaè, abdhina ampon onèng ngajhi, maos kètab Al-Qur'an Soccè, Kalamullah, Rabbul Izzati, Rabbul Izzati. Saompama abdhina ta' mondhuk, tanto abdhina pangrasa rogi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Shalatan taghfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Hadratal Mukarram, para alim ulama sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, kong-langkong dâ' ka pangasuh Pondok Pesantren Darul Hidayah, Gambirono, Bangsal Sari, Jember, Al Mukarram Doktor Hadas Kiai Haji Ikmal Wahab Hidayatullah. Sadhâjâ para asatid, asatidzah, wali santri, santriyin, was santriyat rahimakumullah. Alhamdulillah, pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, ngatorraghi sholawat beserta salam dâ' ka Rasulullah. È malem mangkèn kaulâ bân para ajunan sadhâjâ memperingati hari kelahiranèpon, harapan semoga dan mudah-mudahan kaulâ bân para ajunan sadhâjâ paghi' neng arè kiamat bisa'a bertatapan langsung dengan Rasulullah, bisa'a acabis nyèyom astana Rasulullah, kong-langkong mandhâr moghâ kaulâ bân para ajunan bisa duduk bersampingan dengan baginda Rasul di surga Allah yang penuh dengan kenikmatan. Amin. Allahumma. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sadhâjâ para santrè sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè parlo èpondhut pelajaran è dâlem pelaksanaan peringatan Maulidir Rasul è malem mangkèn, torè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padhâ'â ningkattaghi rasa cinta dâ' ka Allah, rasa cinta dâ' ka Rasulullah, sehingga kalabân dhasar cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Rasulullah, bisa kaulâ bân panjhennengngan merasakan betapa manisnya iman, betapa nikmatnya iman sè ampon tertancap neng atè kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Manis bânnè coma ghulâ. Manis bânnè coma susu. Makè iman bâdâ manissa. Bânnè coma iman sè manis, makè pèssè nèka jhughân manis. Bapak-bapak, para santrè, lebur ponapa bhunten dâ' ka pèssè? Èbhu, lebur ka pèssè, Bu? Mon èbhu jhâ' tanya'aghi, anga-anga pagghun nèka. Waduh, bi' sè ngoca' nèka. Sè èkarebbhâghi manissa iman dâ' remma abâ' ka'dinto nalèkana alaksana'aghi ibadah, atè nèka senneng nyambhung dâ' ka Allah. Sèttong conto, è bulân Ramadan tabu' lapar, gherrungan pelka', Tapè lamon èdhâsarè cinta ka Allah, kita bisa merasakan betapa manisnya iman, nikmatnya iman. Tabu' lapar bisa jadi indah. Ghârrungan pelka' bisa menjadi hiburan. Anapa? Karena kaulâ bân panjhennengngan bisa merasakan manisnya iman. È dhâlem kasempatan sa'at mangkèn, dhân kaulâ terro nyampèyaghiyâ sèttong dhâbuna Rasulullah. "Tsalatsun man kunna fihi wajada halawatal iman." Bâdâ tello' parkara sè parlo èkalako kaulâ bân panjhennengngan. Kita sebagai umat manusia, umat Rasulullah, lamon terro merasakan manisnya iman. Kènga'è, saponapa? Tello'. Tello' napa? Tello' parkara. Parkara napa? Parkara tello'. Kènga'è, ghi? Tello' parkara. Parkara tello'. Apalagi ghânèka. Nèka bu-ibu molaè molodhân ètanya'aghi, "Apa ollèna ngajhi?" Tello'. Tello' apa? Parkara. "Parkara apa, Lè'?" ca' sè lakè'. "Tello'." "Bâ, tello' apa?" "Parkara." Takerjhât sè lakè', "Arapa tang binè rè la kana'? Jhâ' ghellâ' sè mangkadhâ ta' pa-apa rèya." Ayo, sè partama, ghi. Lamon kaulâ bân panjhennengngan terro merasakan betapa nikmatnya iman, manisnya iman, "Ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma." Sè nomer sèttong, lamon kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ terro merasakan betapa manisnya iman, Allah dan Rasul-Nya kodhu lebbi èkacintaè ètèmbhâng salaèn kaduwâna. Kodhu lebbi cinta ka Allah, kodhu lebbi cinta dâ' ka Rasulullah. La dâ' remma sè èkarebbhâghi cinta ka Allah ka'dinto, para tarètan? Sè èkarebbhâghi cinta dâ' ka Allah, sè èkarebbhâghi cinta dâ' ka Rasulullah, bâdâ sèttong dhâbu, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Pasèra orèng sè cinta dâ' ka sèttong-sèttong, maka orèng ghâpanèka lebbi bânnya' nyebbhut dâ' ka parkara sè èkacintaè. Ngghi? Artèna dâ' remma cinta dâ' ka Allah, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ harus banyak menyebut, harus banyak dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, ghi, Bu, ghi? Cinta dâ' ka Allah artèna kodhu bânnya' adzikir, nyebbhut asmana Allah. Bâdâ dhâbu polè, "Man aktsara syai'an fahuwa abdu." Sapana orèng sè cinta dâ' ka sèttong-sèttong, maka orèng jâ bhâkal dhâddhi kabulâna. Cinta ka sepeda motor adâ', ngghi, makè kè' ghighih, ghulâ ghu mandi' sepeda motor, sepeda motor tako' nayèng. Bu-ibu cinta ka kalambhi polana ghi' buru mellè adâ', ngghi, samènggu èpessot tello kalè. Dhâri cinta ka kalambhi sampè' ta' kobhâr sè mandiyâ. Cinta ka dârâ, ya Allah, orèngnga ghi' ta' araop. Dârâna sè èrabât ka adâ'. Apa? Cinta ka dârâ. Ngghi? Cinta ka mano' kètèran, subhanallah. Sè èdhâ'âr orèngnga sè andi' no' kètèran nèka, cacana pohong nasè' jhâghung, no' kètèran èpakanè kettan ètem. Arapa? Cinta ka no' kètèran. Lamon kaulâ panjhennengngan sadhâjâ cinta ka Allah, maka torè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kodhu siap dhâddhi kabulâna Allah. Mon la dhâddhi kabulâna Allah, ayo kita laksanakan kalakowan-kalakowan sè èkaleburi Allah Subhanahu. È dhâlem sèttong hadis èsebbhuttaghi, "Tsalatsatu aswatin yuhibbuhallahu ta'ala." Bâdâ tello' sowara sè èkacintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa'an sè tello' panèka, para tarètan? Sè nomer sèttong, sautuddik, sowarana ajâm jhâghung. Sowarana ajâm jhâgho èkacintai Allah. Sowarana ajâm jhâgho sè dâ' remma, sowarana ajâm jhâgho sè akongko' di tengah keheningan malam, ghâ-tatangghâ kabbhi padâ tèdung, ghâ-tatangghâ kabbhi padâ ngerrok, lakè binè la ot-saotan para tarètan. Èncan sè lakè, "Nggerr." Sè binè nyaot, la monyè palembungan. Sè ajâm nèka akongko'. Èjâgâi sopajâ adzikir dâ' ka Allah Subhanahu. Sowarana ajâm jhâgho èkasennengngè Allah. Sowarana ajâm jhâgho sè akongko' di tengah keheningan malam, ajâgâi ommat manossa sopajâ adzikir dâ' ka Allah Subhanahu. Karna makè ajâm jhâgho bâdâ kèya sè ta' lembur, ajâm jhâgho sè dâ' remma, ajâm jhâgho sè akongko' ghu-lagghu. Kalowar dâri kandhâng 6.30, la marè ajâm pangorbhi tello'an. Adâ' pangorbhin èpaatellora. Atellor 15 bigghi' la ta' toman èken-rèken bi' ajâm jhâgho. Sè ajâm pangorbhi sakè' atè, engko' ma' ta' toman ènakrèna. Ma' ta' ètar-kèntarè, toron di petarangan bâdâ ajâm jhâgho, èsemmonè bi' ajâm pangorbhi. Dâ' remma jhân ajâm pangorbhi, polana nèngalè ajâm jhâgho ta' tanggung jawab, adâ' èsemmonè èrasanè, ajâm jhâghona pas amonyè, "Ta' tanggung jawab. Ta' tanggung jawab." Èncan ajâm jhâgho, "Sèya jhâ' bânnè ollèna engko' malolo, yâ. Ta' tanggung jawab. Ta' tanggung jawab." Èncan ajâm jhâgho la kalèmpèngan, ma' engko' malolo sè èkoca'è. Pas ngoca' ajâm jhâghona, "Ollèna, yâ, karoyok!" La monyèna ajâm jhâgho sè nga' nèka-nèka ta' èkalèburè sareng Allah. Èngghi? Èngghi? Ajâm jhâgho monyèna sè èkalèburè, ajâm jhâgho sè akongko' di tengah keheningan malam, di saat umat manusia sedang lelap tidur, para tarètan. Nèka sè nomer sèttong. Sowara sè nomer duwâ' sè èkasennengngè Allah adalah wa shautul ladzi yaqra'ul Qur'an. Sowarana orèng sè maca Al-Qur'an. Alhamdulillah, ngghi, è pesantren ka'dinto, ngghi, di dalam rangka, ngghi, kaangghuy melahirkan generasi-generasi penerus yang pandai membaca Al-Qur'an, generasi-generasi penerus sè teppa' macana Al-Qur'an, è pesantren Darul Hidayah ka'dinto sudah dibuka lembaga pendidikan Taman Pendidikan Al-Qur'an yang mengikuti metode dirosati. Sopajâ pottrana sampèyan ma'lè teppa', sopajâ pottrana sampèyan ma'lè bhendher ngajhina. Bânnè kèng adhil model noro' metode nèka para tarètan. Ngghi? Anapa tojjhuwân ma'lè teppa' tor bhendher? Bâdâ sè arasan, "Dhu, mon rèng lambâ' ngajhi ta' patè teppa', ngoca' waladhdhallin, walallalin. Tapè mon bâdâ mano' ngabbher, yâ bâs bisa toron, bisa ghâgghâr." Bhendher. Mon rèng lambâ' bâcana ta' patè teppa', ngoca' waladhdhallin, walallalin. Ngoca' usalli fardhadh dhuhri, usalli pandân dhuri. Teppa' ka orèng Jhâbâ maca usalli fardhas subhi rak'ataini, teppa' usalli fardhas subhi rokingatini. Nèka rèng lambâ'. Tapè mandhi, anapa sabâbbhâ tarakatta sè ta' bâbâ? Rèng lambâ'. Karna bilâ entar ka songay, sè kalowar nèka ta' ghi' enga' panjhilân. Nè'-kènè', mon mangkèn entar ka songay, padâ enga' panjhilân sè kalowar, tapè panjhilânna arbhukan. Kompoyya palembungan nèka para tarètan. La, kalabân bâdâ nèka torè, ngghi, tinggal pon, ngghi, kaulâ bân panjhennengngan makè ta' mandhi, pokok maca Qur'anna nèka teppa'. Sè èkatako' nèka sala ta' mandhi, polana sè bânnya' dalam kehidupan bermasyarakat, orèng maca Qur'an nèka mengikuti etnis. Èngghi? Mengikuti suku. Mon teppa' ka rèng Madhurâ, maca adâ' ngocol Madhurâna. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha. Èncan rèng Dhurâ, Dhurâ kongkong, nèkmati dhâddhi jherrangkong, yâ. Mon teppa' ka sajjhâ bân ngajhi, "Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu atsqalaha." Adâ', makè wartawanna ghellâ', yâ. Sè Madhurâ ngoca', "Ngajhi neng Jhâbâ, Jhâbâ but, mon matè dhâddhi but-embut." Kalabân bâdâna metode dirosati nèka, potra-potrèn panjhennengngan ma'lè teppa' ollèna maca Al-Qur'an. Wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'an, sowarana orèng sè ahli maca Al-Qur'an disennangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pa istiqomah maca Al-Qur'an, walaupun sanajjhân è dâlem saarè samalem hanya membaca beberapa ayat, pa istiqomah maca Al-Qur'an. Sè nomer tello', sowara sè èkasennengngè Allah èngghi panèka wa sautul mustaghfirina bil ashar. Sowarana orèng sè mènta sapora, maca istighfar atobhât di tengah keheningan malam. Kol 2 ngèdhing, kol 3 ngèdhing, marè bhâjâng tahajjud, maca istighfar. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar orèng sè jâgâ è bâkto malem mènta sapora ka Allah, dâpa' dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Imam Sufyan Tsauri adhâbu, "Innallaha ta'ala khalaqa rihan tahubbu bil ashar, tahmilul azkar wal istighfar ilal malikil jabbar." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi angèn, ngghi, di waktu malam, sè ngèbâ dzikir bân istighfar dâ' ka Allah sè Maha Jabbar, Allah yang Maha Perkasa. Dhâddhi, istighfar, dzikir kaulâ bân panjhennengngan pada waktu malam sè ngèbâ nèka angèn sè khusus bi' Allah Ta'ala diciptakan untuk membawa dzikir dan istighfarnya orang yang bangun di tengah keheningan malam. Nèka nyamana cinta dâ' ka Allah. La cinta dâ' ka Rasulullah nèka dâ' remma para tarètan. Sènga' lè, jhâ' coma amolod malolo rajâi. Ngghi? Sunnatta Rasulullah torè laksana'aghi. Wong langkong titip solat berjamaah. Solat berjamaah. Santrè mon ta' jamaah bi' ustadzah èsetrak. Ngghi, èsoro ngoras, èsoro maca Yasin. Apa? Ma'lè istiqomah solat berjamaah. Karna rajâ sakalè bânnya' manfaatta orèng nèka lamon malaksanakan solat berjamaah. È dâlem sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man dawama 'ala shalawatil khamsi fi jama'atin, a'tahu Allahu ta'ala khamsa khisal." Sapana orèng sè istiqomah solat berjamaah, maka orèng ghâpanèka bhâkal èparèngè lèma' keistimewaan. Ngghi, napa'an? Sè partama, yarfa'ullahu ta'ala anhu dhaiqal 'aisy. Orèng sè ahli solat berjamaah, atèna ta' bhâkal andi' sèfat sossa. Èèlangngaghi sèfat kasossa'anna abâ', èèlangngaghi sèfat kabingunganna atè, èèlangngaghi kasompekna pèkkèran para tarètan. Ollè barokana solat. Enca'an mon binèna raddhin, senneng. Èngghi, mon lakèna ghântheng, bahagia. Mon dhunnyana bânnya', ta' kèra sossa, enca'an sapa? Èngghi, Saiful Jamil ta' rè-marè sompek. Sè binè' raddhin sè anyama Dewi Persik, lothè' enga' bèkel. Pèssèna bânnya', tapè bi' Saiful Jamil èpèsa. Saiful Jamil ngoca', "Bhendher tang binè bâjârna bânnya', bânnya'an tang binè panghasilna ètèmbhâng sèngko', tapè saya lebih memilih keluarga yang sakinah, sèngko' lebbi mèlè keluarga sè tentrem. Apa artèna andi' binè raddhin dhunnyana bânnya', mon ngangghuy karebbhâ dhibi', mon ngangghuy karebbhâ dhibi', ta' endâ' èpaènga' orèng, bhendherra dhibi', kondur kombi' seppetta kerrèng, lebura dhibi' ontepa orèng. Orèng sè ahli berjamaah, insyaallah makè andi' kasossa'an, ta' sampè' ngènep, coma ngampong lèbât. Mandhâr moghâ manfaat barokah. Allahumma. Ahli berjamaah kabbhi, Allahumma. Enga', Bu, ghi, langghârrâ kennengnga berjamaah. Kaulâ toman pangajiân è daerah Sumber Baru abhâreng Habib Thohir, duka Habib. Anapa ma' duka? Polana langghârrâ bânnè kennengnga berjamaah, langghârrâ èkennengngè, ta' ghi, èkennengngè kopi bi' padi. Èdukana, mèlo. Aè, pakalowar kopina, pakalowar padina. Ghâbây bhâjâng, ghâbây berjamaah. Ma' pas èkennengngè kopi. Pamèghil, èngghi, Bib, pakalowar, Bib. Dhâggi' rèya kopina bi' padina sè maso' sowarghâ rèya. Orèngnga cèkkèr bâdâ è naraka. Ayo, ghi. Kemudian yang nomor dua, orèng nèka mon ahli sholat berjamaah, Bapak Ibu para santrè sè èmoljâ'aghi Allah, ngghi. "Wa yarfa'u anhu adzabal qabri," èsalamettaghi dâri sèksa kobhur. Ngghi? Èsalamettaghi dâri sèksa kobhur, karna abâ'na bisa ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar bân Nakir. Saberapa bânnya'an partanya'an kobhur? Nah, ma' ta' apal. Pertanyaan kobhur bâdâ bârâmpa? Oh, ta' patè apal. Tolong sebutkan siapakah vokalis yang menyanyikan lagu Kucing Garong? Apal kabbhi. Pertanyaan kubur. Apal? Bâdâ sè napa? Bârâmpa? Dua. Pertanyaan kubur enamlah macamnya. Pertanyaan kubur enamlah macamnya. Pertanyaan kubur enamlah macamnya. Satu kali tanya, "Siapa Tuhan Anda?" Anda harus menjawab, "Allah Tuhan saya." Anda harus menjawab, "Allah Tuhan saya." "Wa man nabiyyuka?" Sèra nabina sampèyan? Nabi Muhammad. "Wa ma dinuka?" Napa aghâmana sampèyan? "Wa ma imamuka?" Pasèra imamma sampèyan? Sapa ngoca' Imam Bonjol jârèya? Wa sè budi ngoca' Imam Samudra. Bâi por-por bi' bâ'na kèron cè' amacem. "Wa ma kiblatuka?" Napa kiblatta sampèyan? Baitullah. "Wa man ikhwanuka?" Pasèra tarètanna sampèyan? Yutuna, Yusri, Yusari, Yumina, Hartono. Bânnè ghânèka, ghi. Jâwâbbhâ mon ètanya'aghi pasèra tarètanna sampèyan, muslimin muslimat, mukminin mukminat. Mon sampèyan ahli sholat berjamaah, mangkèn ta' apal ka pertanyaan bân jâwâbbhâ malaèkat Mungkar dan Nakir, dijamin bisa menjawab pertanyaan malaèkat Mungkar bân Nakir. Kèng mon ta' abhâjâng sakalè, makè lebbhân arè latèyan bi' manton, ta' kèra bisa ajâwâb. Lah ngoca' ka manton, "Nyarè thong-penthong parajâ, Cong." "Bâ ghâbâyâ napa, Pa'?" "Latèyan dhâddhi bâ'na kèron." Maju atanya, Cong. "Man rabbuka?" Korang kerrèng, Na'. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." Oke, Cong. Kèng mon ta' abhâjâng, antol ghârem aja. Bân ghi, sè nomer tello', para tarètan, orèng sè ahli sholat berjamaah, "Wa yu'ta kitabahu biyaminihi," bhâkal narèma buku amal dâri tanang sè kangan. Èngghi? Bhâkal narèma buku amal dâri tanang sè kangan. Mon orèng lang-rang berjamaah, dikhawatirkan bhâkal narèma buku amal dâri tanang sè kacèr. "Fabiyaminihi atat sa'adatu, wa bisyimalihi batat syaqawatu." Pasèra orèng sè narèma buku amal dâri tanang sè kangan, bhâkal dhâddhi orèng sè ontong. Lamon narèma buku amal dâri tanang sè kacèr, bhâkal dhâddhi orèng sè calaka'. Lamon ontong Ontong maso' ka sowarghâ, calaka' maso' ka naraka. Maso' sowarghâ adhâ'âr satè, lamon maso' ka naraka èsatè. Maso' ka sowarghâ èparèngè ghuli, lamon maso' ka naraka èghuli. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer empa', lamon orèng nèka ahli sholat berjamaah, wa yamurru 'alas sirat kal barqil khatif, bhâkal lèbât è attassa tètè sè lebbi kènè' ètèmbhâng obu', lebbi tajhem ètèmbhâng peddhâng, laksana petir yang menyambar, enga' dhep-keddhep, ghun manjheng bâdâ è mauqif, dâpa' ka sowarghâ. Anapa ngejjhit? Ngejjhit? Yâ, makè engko' ngejjhit kèya, yâ. Ghi, Bu, sènga' bânnè tètè Bangsal, bânnè tètè Tanggul, bânnè tètè Gambirono, tètè akhèrat, lebbi kènè' ètèmbhâng obu', lebbi tajhem ètèmbhâng peddhâng, ghellap licin jhâlânna para tarètan. Mon ahli sholat berjamaah, no problem. Manjheng bâdâ è mauqif, dherrè', dâpa' ka, yâ, mon sè ta' tomana bhâjâng, la ta' tomana kèla, la ta' tomana pasa, arangka', yu. Ngèsot brangkang. Ghi, arangka'. Kabbhi dâpa' tengnga, soko tebel. Aduh, breng. Ghâgghâr ka naraka. Nètè è adâ' polè. Tebella campur, Allah. Breng. Maso' polè. Sedheng la paya pas ngoca', "Capek, deh." Moso ngoca' sanèka, yâ ta' kèra lagi. Mator ka Allah. Polana ca-kancana pon dâpa' ka sowarghâ, abâ'na ghi' pagghun arangka', cal-cal kabbhi tanangnga, loka kabbhi bângkongnga, karna tajhem tètè ka'dinto, pas mator ka Allah. Yaqulu ya Rabbi lima abtha'ta bi, faqila bal abtha'akal amalu li. Makè lem-malem sowarana ghi' ngrèthèk nèka. Saè ta' saè sowarana kèyaèna. Mator orèng nèka, "Ya Allah, ghâ tatangghâ abdhina, ponakan, sapopo, mattowa, majhâdhi', tatangghâ, ampon dâpa' ka sowarghâna ajunan. Ma' coma abdhina, ya Allah, ghi' pagghun arangka', ma' coma abdhina ghi' pagghun aghârsot, bâdâ ponapa ka'dinto, Ghustè?" Èjâwâb sareng Allah, "Faqila bal abtha'akal amalu li," sè nyebâbbhâghi bâ'na ta' dhuli dâpa' ka sowarghâ bânnè sèngko', tapè bâ'na dhibi' lambâ' nalèkana odi' neng alam dhunnya, kasengkaan untuk melaksanakan sholat berjamaah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èpaènga', yu. Sè abhâjângnga Isya, yu, ajâwâb, "Lè', Mamma Mia Superdut marèna, Lè'. Superstar tako' ta' jhâpo' marèna, Lè'." Lah nèka, ghi, ca-kancana pon la ajum'at, ghi ta' ajum'at, ca-kancana bulân Ramadan, apasa, abâ'na ta' apasa, arangka' bâgi. Arangka', ghi. Na'udzu. Sè nomer lèma', lamon orèng nèka ahli sholat berjamaah, para tarètan, "Wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab," bhâkal maso' sowarghâ ta' kalabân ènya'-tanya'aghi. Ha, rèng Gambirono, maso', maso' sowarghâ. Rèng dimma rèya? Oh, Corakalong, maso', maso', maso' sowarghâ. Oh, rèng Tanggel, maso', maso', maso' sowarghâ. Ahli berjamaah. Nèka para tarètan. Kaulâ toman pangajiân dâri Randuagung, è tengnga jhâlân bâdâ operasi senjata tajam. Pas ètanya'aghi, sopèrra ètanya'aghi, "Selamat pagi, Pak. Bisa tunjukkan surat-surat? Bisa tunjukkan STN?" Èbâghi, Pak. Polisi ngabâs, "Oh, Pak Yai, berangkat, berangkat, terus, terus, terus." Ah, bi ghairi hisab nèka. Ta' ènya'-tanya'aghi. Lènga' nèka para tarètan. Paham, ènggi? Ayo, cinta ka Rasulullah, laksanakan sholat berjamaah. Pon. Sè nomer dua, lamon kaulâ panjhennengngan ingin merasakan betapa nikmatnya iman, manisnya iman, wa ayyuhibbal mar'u la yuhibbuhu illallah. Kaulâ bân panjhennengngan odi' abhâreng, atatangghâ, akanca, atarètan, hendaknya atarètanna ghellâ' harus karna Allah. Èngghi, bânnè kèng polana sè soghi, bânnè. Bânnè kèng polana bânnya' rèng-parèngnga, bânnè. Sè bânnè bhunten, èngghi, polana soghi, tarètan. Polana bânnya' pèssèna, ghâlâ. Sapopona dhibi' bâbâna perrèngan ta' èako. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Kalèro. Kodhu akanca atarètan karna Allah. Akanca semata-mata karna Allah. Bilâ atolong, kodhu atolong karna Allah. Karna bâdâ mangkèn nèka orèng atolong, bânnè karna Allah. Can rèng Madhurâ, bânnè karna Allah, tapè karna ollè. Dâ' remma sè èkarebbhâghi bâdâ tatangghâna aotanga pèssè. Ngènjhâma pèssèna, yu. Ngènjhâma pèssèna, yu. Bârâmpa? 200.000. Yâ, mon ngènjhâm tang pèssè, masang bubu aèssè tèkos, mon aotang 1.000, abâli 1.100. Lah, nèka nyamana bânnè karna Allah. Bânnè karna Allah, ngghi, kèng karna ollè. Torè, kaulâ adhungènga, kaulâ acarèta'a, ngghi. Sahabat Muhajirin sè dâri Mekkah sareng sahabat Ansor asli penduduk Madinah. Sahabat Muhajirin nèka nyamana Abdurrahman bin Auf. Sahabat Ansor asli penduduk Madinah nyamana Sa'ad bin Rabi'. Nèka orèng bânnè ponakan, bânnè sapopo, bânnè tarètan, bânnè kompoy, bânnè manto, bânnè bhisan. Dâri Mekkah dâteng ka Madinah, èsambut bi' Sa'ad bin Rabi', "Wahai saudaraku Abdurrahman bin Auf, bhâdhân kaulâ andi' dhunnya sabâgiyân èbâghiyâ ka sampèyan. Pondhut bi' sampèyan ghâbây modal alako. Kaulâ andi' compo' duwâ'ân. Pèlè kamma sè èkasennengngè sampèyan, sè sèttong èbâghiyâ ka sampèyan. Sè nomer tello', kaulâ andi' binè duwâ', pèlè kamma sè senneng, sè sèttong èpèsa'a, èbâghiyâ ka sampèyan." Subhanallah. Inilah persaudaraan yang karena Allah. Coma Abdurrahman bin Auf ngoca', "Terima kasih, wahai saudaraku, atas kebaikanmu. Kaulâ sakalangkong bi' sampèyan èpatabâri binè, èpatabâri compo', èpatabâri pèssè. Sanèka bhâi pon, tunjukkan pasar. Di mana pasar? Kaulâ bhâkal nyarèya rejekkè dhibi' bâdâ è pasar. Saya hidup tidak mau menggantungkan diri kepada orang lain, tidak mau menjadi beban orang lain." Nèka nyamana cintana karena Allah. Paham, èngghi? Ngartè, èngghi? Pon, sè nomer tello'. "Wa ayyakraha ayya'uda fil kufri kama yakrahu ayyuqdzafa finnar." Lamon kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ingin merasakan manisnya iman, nikmatnya iman, atè nèka kodhu bâji' abâli dhâddhi orèng kafir, sebagaimana abâ' bâji' èpamaso' ka dâlem naraka. Pola bâdâ sè lebur maso' ka naraka? Bâdâ sè lebur maso' ka naraka? Sè ngoca' nèka coma songko' potè, sorban potè, mon dhusa ghi' adhot-ghâlandhot. Kèng mon matè terro maso'a sowarghâ. Nèka kaulâ, ta' onèng sè dâteng mangkèn nèka. Rèng ko-angko pola ma' terro akeddhâ bâdâ è naraka. Ghi? Lamon terro ingin merasakan manisnya iman, abâ' kodhu bâji' dhâddhi orèng kafir, enga' abâ' bâji' èpamaso' ka dâlem naraka. Sèttong conto, para tarètan, para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, usaha orang-orang kafir Quraisy sopajâ sahabat-sahabat sè ampon maso' Islam abâli polè menjadi kafir, penganiayaannya luar biasa. Sayyidina Bilal bin Rabah bân ghustèna yang bernama Umayyah, lè'èrra ètalè'è bi' tampar. Ngghi, lè'èrra ètalè'è bi' tampar, èsoro tèrèt ka na'-kana' kènè' èghâbây pèsapèyan pappa, Bilal. Kalambhina èotta', èjemmor, bâdâ è attassa padang pasir, dhâdhâna ècèccè'è bâto. Panassa padang pasir nèka, jhâ' sangkèngnga sampèyan kaulâ bân panjhennengngan ngerra' dhâghing, pas èsabâ' è attassa padang pasir nèka, maka akan menjadi matang seketika. Bilal èsèksa, lè'èrra ètalè'èn, dhâdhâna ècèccè'è bâto, tengngana èsabâ' è attassa beddhi sè panas. Kembalikah Bilal kepada kafir? Tidak. Dia tetap mengatakan, "Ahad, Ahad, Ahad." Sekali la ilaha illallah sampai titik darah penghabisan, tetap la ilaha ill... Sènga' la, Bu, ngghi, iman jhâ' pra. Iman jhâ' porop kalong emmas, sènga'. Ngghi, dhâggi' andi' ana' merantau ka Malaysia, merantau ke luar negeri. Ngghi, pas èlamar bi' orèng ghântheng soghi, aghâmana laèn, bi' sampèyan pas ètarèma, naudzubillah tsumma naudzubillah. Ollè tarèma, asalkan dia mau masuk Islam. Mon ta' ghellem maso' Islam, awas. Ngghi, jhâ' tarèma. Paham, Bu? Paham? Polana bânnya' kadhâddhiyân, merantau ka Malaysia, molè ngibâ rèng lakè'. Ngghi? Pas sè lakè' aghâmana laèn. Pas sampè' dhiyâ mau keluar dari Islam demi orèng lakè' sè ècintai, naudzubillah, tsumma naudzu... Allahumma shalli ala Muhammad. Conto polè, sahabat sè dianiaya supaya kembali menjadi kafir. Sahabat Ammar bin Yasir. Ngghi? Ammar bin Yasir nèka para tarètan, tarètanna bapa'na rèng seppo binè'en nèka èobbhâr. Èobbhâr sopajâ abâli menjadi kafir, tetap dia mengatakan, "Ahad. Ahad. Ahad. Allahu Akbar. Allahu Akbar." Anapa? Makè abâ'na nèka sakè', makè abâ'na nèka matè, ma' rela mati demi mempertahankan Islam. Bâdâ polè sèttong sahabat para tarètan yang namanya Khabbab ibnul Arat. Nèka bi' majikanna, bi' ebbhâssa èsèksa, èngala'aghi bessè èobbhâr, ènyos ka tengnga'na. Naudzubillah. Berpalingkah dari Islam? Bhunten. "Fala yazidu dzalika illa imana." Tapè saampon èsèksa, abâ'na lebbi khusyuk, lebbi yakin, tamba iman, tamba parcajâ dâ' ka Allah Ta'ala. Anapa? Polana bisa merasakan iman. Mala bâdâ rèng binè', Bu, yang namanya Sumayyah. Ghi, rèng binè' nèka nyamana Sumayyah, naudzubillah, èsèksa bi' orèng kafir, farjina nèka ètombhâk. Farjina ètombhâk. Èsoro keluar dari Islam. Kabhâr ka'dinto sampè' kepada Rasulullah. Akhir Rasulullah ta' tega melihat penganiayaan orang kafir kepada Sumayyah. Rasulullah akèrèm salam dâ' ka Sumayyah, "Sampaikan salamku kepada Sumayyah." Dinah la ta' arapa, lèsanna ngoca' keluar dari Islam, tapè atèna papaghun Islam, lèsanna tok bhâi ngoca' la. Malè ta' èsakè'è bi' orèng kafir. Tapi kata Sumayyah, "Tidak. Sèngko' bânnè ta' atoro' adhâbuna Rasulullah. Sakalè la ilaha illallah, sampè' titik darah penghabisan tetap la ilaha ill... Ahad. Ahad. Allahu Akbar. Allahu Somad." Akhirnya Sumayyah mati, tewas sebagai syuhada para tarètan. Sebagai ringkasan dari ceramah bhâdhân kaulâ, lamon kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ingin merasakan manisnya iman, ngghi, sè pertama, cintailah Allah dan Rasul-Nya melebihi selain keduanya. Sè nomer dua, lamon kaulâ bân panjhennengngan ingin merasakan manisnya iman, ngghi, ayo hidup rukun atatangghâ, hidup rukun asakanca'an abhâreng. Lamon kaulâ bân panjhennengngan abhâreng, harus abhâreng sè èdhâsarè karna Allah. Sè nomer tello', lamon kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ingin merasakan manisnya iman, atè nèka kodhu bâji' ngghi dâ' ka kafir, kodhu bâji' dhâddhi orèng kafir, enga' abâ'na nèka bâji' èpamaso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga', jhâ' nèro artis, jhâ' nèro selebritis. Ngghi? Onèng Dewi Sandra? Onèng Dewi Sandra? Mantan istri Surya Saputra. Dewi Sandra nèka para tarètan, ngghi, sabellunna abâ' nèka akabin bi' Glenn Fadli, malaksanakan umroh bâdâ è Mekkah, ruku' sujud è seddhi'na Ka'bah, tapè demi cintanya kepada seorang laki-laki, naudzubillah, tsumma naudzubillah, ia gadaikan Islam, ia gadaikan agamanya demi cintanya kepada orèng lakè'. Onèng Nafa Urba? Onèng Nafa Urba? Kassa' ponakan kaulâ. Ènca'na majâdi'ân. Ènca'na majâdi'ân ponakan kaulâ. Nafa Urba nèka asalla Islam, setelah dia patah hati karena dikecewakan oleh laki-laki tampan yang bernama Primus Yustisio, pas kennal bi' na'-kana' lakè' yang namanya Jack Lee, akhirnya abâ' nèka pas keluar dari Islam, maso' ka agama laèn, ia gadaikan Islam. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nèka nyamana ta' bisa merasakan manisnya iman. Para tarètan, èbhu-èbhu, muslimin muslimat, para santrè sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa dhân kaulâ nyampèyaghi sedikit, mudah-mudahan manfaat. Ngèrèng kaulâ bân para ajunan sadhâjâ berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dan mudah-mudahan kaulâ bân para ajunan sadhâjâ lebbi cinta ka Allah, lebbi cinta ka Rasulullah, bânnè coma molodda malolo sè èrajâ'ân, tapè parèntana Allah torè laksana'aghi, laranganna Allah Ta'ala torè jhâuwi. Ngghi, sabellunna notop kalabân du'a, kaulâ adhungènga. Ngghi, adhungènga tentang orèng sè cinta, dâ' remma orèng cinta nèka para tarètan. Lambâ' nèka bâdâ orèng binè' patotok lagghu'. Èkoca' raddhin, Bu. Polana mon mèsem rèng binè' nèka, mèsem sakalèyan talèn salèbbâr èpacothot. Èncan rèng Jhâbâ malakonè koyo' macan luwè, idhebbhi koyo' damar kangènan. Punya senyum lesung di bibit, bengkongnga enga' ghel-toghellâ nangka. Bettessa abettès cakalan, kento'en abâu bâjâ. La rèng binè' sè raddhin nèka bânnya' rèng lakè' sè terro, para tarètan. Bânnya' orèng lakè' sè terro, bânnya' orèng lakè' sè lebur, coma bâdâ orèng lakè' sè cè' terrona, sè cè' cintana, coma karena cintanya tidak sampai, akhirnya è sèttong bâkto rèng binè' nèka parappa'na mandi, pas na'-kana' lakè' sè cinta nèka no'-mono' sambi ngèbâ tèmbhâ. Ngghi, na'-kana' binè' nèka parappa'na akemmè, adâ' kemmèna aghili pas èterradhâi bi' na'-kana' lakè' nèka. Pas ngoca', "Dinah makè ta' mèlo dhâghingnga, kor la mèlo kowana." Lah, insyaallah, Bu, insyaallah, Pak, sampèyan malem mangkèn cinta ka Rasulullah, cinta ka Allah, bânnè coma amolod, tapè bâjâna abhâjâng, abhâjâng, bâjâna Ramadan apasa, ngghi, bâjâna berjamaah, berjamaah, sampèyan bânnè coma mèlo kowana malolo, makè bi' dhâghingnga mèlo. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin, tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ya Allah, è malem mangkèn akompol kabulâna ajunan sè penno kalabân dhusa bân ma'siyat, ya Allah. Sapora'aghi sadhâjâ kasalahan bân kalopotan, ya Allah. Sebesar apapun dosa yang telah kami lakukan, segelap apapun masa lalu kami, ya Allah, ampunan-Mu jauh lebih besar dari dosa yang telah hamba lakukan, ya Allah. Ya Allah, kalabân barokana maulid è malem mangkèn, abdhina sebagai umat Rasulullah ta' bisa apangghi bâdâ è alam dhunnya. Ta' bisa apangghi walaupun hanya melalui mimpi, ya Allah, karena abdhina terlalu banyak dosa ka ajunan. Karna abdhina terlalu banyak kesalahan dâ' ka ajunan, ya Allah. Barokana molod è malem mangkèn, Ghustè. Parèngè èdhi abdhina, ya Allah, sadhâjâna kènto', kaangghuy bisa anyabis dâ' ka Rasulullah. Nèngalè salèrana Kanjeng Nabi. Nyèyom astana Rasulullah di surga Allah yang penuh kalabân kanikmatan. Sapora'aghi dhusana rèng seppo duwâ', ya Allah. Sapora'aghi dhusana abba bân ummi, ya Allah. Abdhina sebagai rèng seppo sering menyakiti hati kedua orang tua kami, ya Allah. Molja'aghi, ya Allah, dârâjhât rèng seppo duwâ', ya Allah. Sapora'aghi dhusana rèng seppo duwâ', ya Allah. Ya Allah, abdhina ngaghungè ghuru, ya Allah. Karna barokana ghuru abdhina bisa membaca Al-Qur'an. Karna barokana ghuru abdhina bisa membaca kitab. Sapora'aghi dhusana ghuru-ghuru abdhina, ya Allah. Sapora'aghi dhusa ghuru-ghuru abdhina, ya Allah. Bân mandhâr moghâ èlmo sè ampon èparèngaghi dâ' ka abdhina sadhâjâ èdhâddhiyâghi èlmo sè barokah manfaat. Jhâ' dhâbuwâghi nyabâ ka'dinto, ya Allah, kecuali è nalèkana abdhina sedang melakukan ruku' dan sujud kepada-Mu, ya Allah. Jhâ' dhâbuwâghi nyabâ ka'dinto, ya Allah, è sa'at abdhina sadhâjâ parappa'na alako dhusa ka ajunan, ya Allah. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina fid dunya biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matoro' ana' poto, ya Allah. Dhâddhiyâghi na' poto sè soleh-soleha, ya Allah. Matoro'a santrè abdhina dâ' ka ajunan, ya Allah. Dhâddhiyâghi santrè sè soleh-soleha, ya Allah. Èlmona parèngè manfaat, ya Allah. Angka'aghi dârâjhât na' poto abdhina, ya Allah. Angka'aghi santrè abdhina dârâjhâddhâ, ya Allah. Molja dhunnyana, molja akhèratta, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saka'dinto sakonè' pamator, mangkèr moghâ dhâddhiyâ sèraman èlmo sè barokah manfaat, akompol sareng kèyaè, akompol bân ulama bâdâ è pangajiyân, mandhâr moghâ jhughân bisa apol-kompol pagghi' bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal afwa minkum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.